Malah i Banda na pernah lôn baca trok bak bubur sunnah na. Ha. Na bubur sunnah. Itu arti na mi goreng sunnah lah, gado-gado sunnah. Jadi sunnah nyan, apapun yang disandarkan kepada Rasul, apakah perbuatan, perkataan, atau pengakuan perbuatan ureuëng laén tapi geumeungaku lé Rasul, geuakui hana geubantah. Nyan kheun sunnah. Sunnah Rasulullah nyoe le that-that, kon simacam dua macam. Salah sidroe Habib di Hadramaut, Habib Muhammad bin Alwi Al-Aidarus atau Habib Sa'ad, neutuléh saboh kitab Khamsumi'ati Sunnah fis Salah. Ha, Khamsumi'ati Sunnah Al-Mustafa fis Salah ala mazhab Imam Syafi'i. Artinya 500 boh sunnah Nabi lam seumbahyang menurut versi mazhab Imam Syafi'i. Lam seumbahyang 500 boh sunnah. Gohlom luwa seumbahyang. Geutanyoe beulaan tapeubuet ma 500, meutaturi tan nyang 500 nyan. Nyan barô lam seumbahyang. Jadi sunnah Rasul le that-that. Maka jih geutanyoe gohlom beutôi-beutôi mahabbah cinta keu Rasul, meunyoe sunnah Rasul gohlom taikuti. Neupeugah lam kitab lé Imam Ghazali, yang membedakan manusia dengan makhluk Allah yang lain, meunyoe geutanyoe taikot sunnah Rasul, nyan na takasat watée tapeubuet barang gapeue. Tapi meunyoe ureuëng hana ikot sunnah Rasul, nyan watée geupeubuet kiban-kiban nyang keubeutulan. Contoh paling dekat. Tanyoe watée tateubiet dari masjid, meunyoe taikot sunnah Rasul, peue gaki lé geuyue dahulu? Gaki kiri. Watée tamong, geuyue dahulu gaki kanan. Nyan meunyoe watée neujak bak masjid, yôh gohlom neulangkah u ateueh neudong ilée untuk neupastikan gaki uneuen ilée nyang neulangkah. Kana neuingat Nabi neuyue lagée nyan, nyan geukheun droen ureuëng ikot sunnah. Man meunyoe trok-trok lam masjid, toh awai trok ju, awai gaki wie, gaki wie, awai uneuen, gaki uneuen. Nyan meunyoe geupeugah lam kitab lé Imam Ghazali, gasa bacut, nyan lagée bahaim. Bahaim, turi bahaim. Bahaim nyan binatang, kubeue tu, atau leumo. Kubeue leumo jih hana ipeubeda jih, watée tamong lam lampôh atau watée ék balée sigoe-goe. Nyan tatoe awai, awai gaki wie, gaki wie, awai uneuen, gaki uneuen. Geutanyoe meunyoe hana tapeubeda, tapi watée neupeubeda beuna kasat lam até neuikot lagée Nabi yue, nyan barô geukheun droen ureuëng ikot sunnah. Sehingga contoh laén lom peugét. Watée tasôk silop, peue gaki geuyue sôk lé? Gaki uneuen. Watée tateubiet masjid, peue gaki geuyue sôk? Oh, peue gaki geuyue peutreun lé gaki wie. Nyan meunyoe tanyoe ikot sunnah, cara treun dari masjid, lheueh neudahulu kaki kiri bak aneuk tangga teurakhir, neugidhoe ilée silop bék langsong neusôk. Lheueh neupeutreun gaki uneuen, barô neusôk teuk silop blah rot uneuen ilée, alian barô neusôk blah rot wie. Nyan watée teubiet masjid neuikot sunnah, watée sôk silop neuikot sunnah. Tapi seubalek jih, meunyoe watée neuteubiet lam masjid, dari masjid neuteubiet u luwa masjid, neusôk silop blah rot uneuen dan gaki uneuen ilée neudahulu, nyan teubiet masjid hana neuikot sunnah, bak sôk silop neuikot sunnah. Atau seubalek jih, watée teubiet masjid, gaki wie ilée neudahulu. Alian gaki wie nyan langsong neuculok lam silop. Nyan berarti bak teubiet masjid neuikot sunnah, bak sôk silop hana neuikot sunnah. Meunyoe ikot sunnah bak mandua, ha, gaki kiri nyang tadahulukan watée tateubiet masjid, tagidhoe ilée silop bék tasôk. Alian lheueh tapeutreun gaki uneuen, barô tasôk silop blah rot uneuen, keumudian barô blah rot wie. Nyan sôk silop ikot sunnah, teubiet masjid ikot sunnah. Nyan contoh paleng keucil. Gohlom contoh palaén. Sôk bajée kan cit, itu sôk bajée macam model tu. Na nyang meusigoe ju tarék rot noe. Di jaroe kiri kanan meusigoe teusuet. Nyan hana ikot sunnah. Meunyoe ikot sunnah, teupeuleueh bajée, awai rot wie ilée, barô rot uneuen. Nyoe teupakék, awai rot uneuen ilée, barô rot wie, nyan meunyoe ikot sunnah. Jadi, le that hal tanyoe gohlom taikot sunnah Rasulullah, maka jih cinta geutanyoe kepada Rasul gohlom nyang sebenar-benarnya. Mantong siteungoh. Kemudian tanda yang